megalayapost.news. Sedang kelempung ilakai football kalbatip kum ke second daman ban knockout football tournament hamadan umroy nongra karut ia umroy kalayo ban khori ke 6 jam kata kadi hadirin baklala ban pelim no ya ke sauriang sports club the saulanot ya kata kelempung ilakai lawan ban plido daman ban lamari bodi MLA ke umroy constituency harengkat ke jingdan umangat lang dhat MLA barim ke umroy constituency uba Rishan Lengdo presiden NPYF umroy blong uba Sebastian Shadam general secretary uba penhun renghang general secretary ke NPYF state unit uba pi dekhar rang ba snong kanongra lembat bun kiri orang ba jong kete kathan habis sedang kete kelempung ilekai ningkong ladan shwa ke jing ilekai perlong pedang ke NPP veteran bat ke youth wings bat ha jing yakun kalaikai pedang madan henry ha bapoi sa jing shot tiebreaker ki NPP youth kilala ban peliem no ya ki NPP veteran haba pai pat sa jing yakun pedang kum sauriang SC persya ya karut ya umroy kade jing yakun ke belakam no shiliang ha ke ba kirang ilekai karut ya umroy ki kam tebet habai nujor ya kirang ilekai kum sauriang SC bat ke bala pelong ya kirang ilekai karut ya umroy makin penliem da saukol lenot persya ya kum sauriang asi kuman sudah hongni bahaga te kelempung ilekai ke bala pelong da NPWF umroy blong lawan bani simenta da sanpu art league snong baper ki bahab umroy constituency ha ke baka khusnam na ke benta ke kenhun ke bara ikanam ladu kan khuri ka song pisa ke belong silak tengka bat sanpu hajar tengka na ke benta ke kenhun ke bawan ha ke kerdan ke baar nalor kata saki khusnam ki bekerpang na ke benta ki do kirang ilekai ki ilekai ba bayot hebun kol bat nong up kol batben Kiban sa simbenta kiban sa ilekai hapo kali ke tournament bat kamtam ya berarti lagi tim kiban sa ilekai ya ka jing senang jonggal ka second daman bait knockout football tournament ngaru kali ke por nganam crunch slam nomor kadai por telang stang sipang kala janmit yang inum cena sore ke bol tetang kini ke jing kickbox kirweng haga jidor kadlang jong play track and rat ni kermen scam manginla ban peniai nanti ya kali ke tournament lagi por kisni bersawan hado benda poi kisni kapan poi ke final kande ke bayai nanti batu play hajin don kala jom play try kan ro kanam don ke jing mensaw ke jing sursi bahkan dia hapor bayai jom ni ke tournament dengan ini hakani ke por ngakit bokir yang ya polar tali ke tim na ya lekai ba ki bajo bro mde ban surong na ya lekai ba nama kanam surong makani ke tournament ya kini ke barem ro mde ban suram na ya tresitom kawai ni kawai kesni pinyo ke jing job pinyo hero ban rai ke kop haganur ke tournament datang kini kita nileng jonga ngai kuble ye film ben sosisen poro WPW bron apa kali ke madan bat menta season don hi ngan penbenaba kaneka tournament daman bait lamare knockout football tournament kabaar kabalong no kabaple hagani kapor bai tenang gaba isong sit hado kata-kata bat kejing job kejing rem kala sulong no hitang kejing job no sit mde cho kejing job kejing klan kejing duna nong ya le tengah ke boleh lang kamtam ya gini kipat ba kibiadon sodong jong ni kamadan bat ngai ke boleh ya borok kitim kibaya sim benta
Ya kan di turnamen ban sedang ban play mentah kesini. Tengah nagaleng juga ngamdon ban ongai. Tengah suai tang gejing kirku kerdo. Cukit bok kirwiang lang. Ya kinong peniaj yang kan di turnamen. Ke komiti ke ban peniaj yang kan di turnamen mat kumjo yo MLA. Ujong pi ubah kelak daiga sekon teman baik. Kelak daiga bar kan di turnamen. Ai keble yo MLA ujong pi. Ubadon ke mesim ban penmi kum kini ki kenjai lekai. Ki ban bernia ya ki kon samla ki jongi. Tengah ni kapor ngamron ban ong sibun. Ngasu ai tang sekentin Argentin ke jing kentiu ya pi ki peliar. Kiban niele, kiban sedang ban play ya gini ke turnamen mentagas ni baro arteli gini ke tim kisan kiban sedang ban niele kai no menta ngaku abandong ba niele bah ya peni ya lagi jong ke sap ke telen ke jong pi ya peni ya lagi jong ke trik lagi jong ke level ke jong pi bat ba ya trestom namar gajing yelek kai football hagini gisngi keladai ke kamai la banong keladai ke bisnes yagi badon ke sap ke telen yagi badon ke sap ke bau belai ulai ngaong yepi pendon kam hok eka bat trai sutom lada pidon makna ke sap ke telen ke jong piru lada pimlong ke bap trai sutom kibapan sutom ya kamet kaphat ke jong pi hagi praktis leni hagi kilan met kasap ai kata kasap ketelen ke bau play ulai pi Meghalaya Post.news.